Amalinge okutshayela ulwaphulomthetho kumazantsi eRhawuti nto leyo ekhokelele ekubeni amapolisa aphuma ingqina kwangonyezi emva kwezikhalazo zolwaphulomthetho oluqatseleyo. There's been lots and lots of complaints about crime that is happening in this area, especially around your Lenasia policing precinct. Kuthinjwe imoto ezininzi kuvala mazibuko ekuseni. This morning in this roadblock already 4 vehicles are already taken off the road, and these vehicles were found that engines have been tampered with. Some of those vehicles, like this Kumbi there, it's a twin of another car. Abanye abantu bakhalela ukulibaziseka lelinyathelo. We are going to work, so I don't know why are you doing this. This time is not the right time to do the roadblocks. Ukanti aba abakhweli bashiyeke bembanguza emva kokuba umqhubi wabo ebhaqwe eqhuba engenayo ilayisensi. A bit inconvenience, but it has to be done. It feels very bad. Just that we as the passengers, we just come to board on the taxi without knowing that the driver doesn't have a license. Ngabarhanelwa abasondeleyo kwiwaka ababanjwe kweli phondo kumaphulo akumela kunje enziwe ngale ntsasa.